E tu mau o le papa ke le malue lue o olo mawalunga o te sao ai mai le marosi o le tamai mai le vavau I le whaavavau e tu mau o le papa e le malue lue lo polo mawalunga o te sao ai mai le malosi o le tamai lo uanganga whaamaru mawhawhetai o le atua o le vavau na teu o mau oe si ia e lo leo maalanga elelei oe alulu e mea uma moa o silafia e ia o umanatu le atua le maunga le atua le vanu mua pea o lo lelei mea uma lo uanganga whahamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na teu o mau oe si ia e lo leo o maalanga elelei hallelujah. E mamalo oe paia oe sili el se oe. Mai le vavau e oi le whavavau. Mai le atu pulanga I le atu pulanga. He o le alefa ma le omeka o le muamua ma le mulimuli. Hallelujah. Hallelujah. E mamalu oe sili ese oe. Glorify your name, God of gods and Lord of lords. Hallelujah, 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 hallelujah.
mai le babau e o i le whaababau e tū mau oe. La e oe i le vi inga, nei o i le whaababau lama. Whaaftai le nei vaenga o le tae au mātou maua i lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou whaaftai ta mai lau ta inga ma lo wa au la mea i ate i mātou i le po atoa. Mātou ia i le nei tae au le loto whaaftai o na laua fionga pa ia. Malaua nganga pa ia tala ia te i mātou rou lava la le lei malou mātango fia. Le eiso mātou ilua, le eiso mātou poto e whaftai nganga pa ia. Mātou wala au le rio no lou ainga i lunga upenga ta whailangi. Hallelujah, mātou le loto whaftai o na le maftanga i le ataimi ma lau whanau o e whatua tua i lou suafu. O le tino o e keriso mātou wala au whaftai tele i awanoa o mātou maua. Mātou te whasoa i le ele winga le i o lau a fionga pa ia. Hallelujah, mātou wala au walawa nei a te i mātou ai mātou te whalango lango mea uma. Hallelujah, i le nganga pa ia o le taita i sili. E na te whaalau te le ina mana tala le winga moni ma le winga sili ese o lou whinanga. Ia whaamnuia le ainga o keriso ma le ainga o le whātua tuana le tau. Fo ia tu le vi inga ia te oe whaamnuia fo le kalesia mai peresepa i tiperia. Vi ia le suafa o le atua le tamā le atua le alo le atua le nganga. I tal fo i mo se mana onga o penga ta whailangi. Ainga ia i mai whaamalo loi suafa o Iesu. Malanga fo il malimu le oti le ali ia mo le utu va a le mātou te talo wha ma whana ma wha mai se le au fi au ina i mātou le ali o le ala o le lalo langi uma. Fo il vi inga ia te oelo mātou tua no Iesu. Amene ma, amene ma, amene. Ia le li maenga o le tae au, ia watalo fo le aingo le whatua tua, di ia le li, angole le iatu le atua, ma whamanu ia isi o tātou ainga, ia mwhai o na pale mai, talo watu le tina, ia Sami, hallelujah, ia Samo isi fo Sami, vi ia le atua, ia lenga le o le atua, ma pa ia le atua le tina, ia il whamarolonga le atua mo oe le tae au, ma taimi umalava, ia hallelujah, le mana le suafo i Iesu, talawa atua i le songa le whaia onga mai mai Wellington, ia i marululu tae au, e whaftai le teimi o mwhaini tātou mafuta, ni tae whamuni atu le atua i, hallelujah, i fuafuanga fwoi o nei tae au, tolua, tua tangaloa, talofa lawa vi, ia le li whaftai mo le whatalofa, lausunga le whaia onga, hallelujah, ngale le iatu le atua, pa iatu le atua le tae au. Hallelujah, iatu maui le atua le vi inga. O le OJE le tusi le a Filipi. O le Filipi, o le mata upu mua, le o ma le fai upu lea. Hallelujah, e le fai upu lea sifunu ma le lima, so toi fo iatu ilunga. Hallelujah, le sifurulua e toi whaamataltala mai ma toi matai pia le tātou polokalame o le mewa le pea mo le tanga o le tatau. Hallelujah, tāre tatau oi ina toi tā, e toi tā lunga o le mele na pela o so o tā, e toi tā tu lunga o le mele na tā ia e toi matai le ia whapena le polokalame le o tau wapai atuai. O soe o te mana o ia i loe o tau o mea umana o ia te au wai u ina tupu atili ai tala le lei. A le ina mea e tu tupu ilo uolanga, a le ina fi tāma ni whainga tā, hallelujah. Praise God. Hallelujah. A tātou le ui mai fi tāma whainga tā. Hallelujah. Ele o maua se malo si anga ia te oe awale upo le atua ma le ngalue ngā le atua. Ke riso i Iesu o le ala fua ma le ala atu. O i o le whaataita inga o mea uma. O le manu malo fo i lea ma le whaataita ima ia te itato o le manu malo ke riso i mea uma. Na ui mai ti ngā ma whaingata. Mai la mai lona whanau mai. Wan se te whanau ai le a inga o le atua e le whaingo fie.
o tala tangata o upo a tangata. Hallelujah, praise God. Alfa mai tusia Peteru. Hallelujah, on me fai upo ia te auto e le aso. La te o mai tilo ia te oe. O no lato vivi ile atua mai fia, mai le taita inga le anganga pai. Le wala fa malosi mai Paulo ile toe avatu ele foi upu ia pentato ile aso nafi. Hallelujah. O mea na o ia te au. O na tusi le tusi mai to tonu o Roma. Hallelujah. Praise God. Ona ole fa na uta inga o lona loto malona nganga atoa. Hallelujah. Ole maftanga male e kalesia le ina ia fatu puina. Pea le oli male fia ole taulongolongo e tupu ai le fatu atua. Ina ia fa malo sia pe loto le kalesia ma ia tu mau lo lato fatu atua mo lato wa lofa. Fe ngale ai. Hallelujah. Le anga wa amata ona tafe mai le ano noa i o tala inga ese. Hallelujah. Ia olona loto le ina ia fa mautu wina le kalesia le. Mi ia le ina ia iai le manuia o le atua ma le pa ia le atua le urua ia kalesia na maua ila na malanga i Makedonia. Hallelujah. Le urua ia kalesia na maua ila na malanga i Europa. O le urua i Europa lea po le urua ia kalesia le Europa. Hallelujah, na faata mau ainga ina pena afea pena a mata iltala inga i Europa ma eleni ale apostolo aka le vi ia le atua. Hallelujah, le wato e tusima iai ia ina ia faamanuia ona ua vaai pea i taimi uma i le hanga i atu. Hallelujah, o le faife au e le ngata i leo so stasi aluatu ma se mea alofa, pe aluatu ma se mea e ao na ia whaonga ina. Tu i le faitotoa, mai. Tu i le faitotoa, aluatu le fita i ate ia po le leo. Paulo e tangata le mana o i ate oe, tu lai mai. Ai fisilia tu ai efa mai o sau i Filipi. Festilia tu iai sau i Filipi so o se taimi e tatangi le faitotoa o le tele o tuitu i le faitotoa. Hallelujah, o le asinga o ia. Hallelujah. O le whaamatala loto i a te ia ma le whaa manatu i a te ia. O le e kalesia manu malo ma le e kalesia fia ne e kalesia i Filipi. Le ala e whapea mai ai o mena o ia te aule. Hallelujah. O mea na o ia te awai u ina tupu atili a ile tala lelea. Manga o tupu le tala lelea. Ia e talia fi ta mawhainga ta. Anthony tanu wasa ta aloha. Ma loro so i fua ila inga mai tutuila. Ia aloha. Vi ia le li e le ngata fo ilea. Ia ma lole. Ta pena fo mo tutu favor le nei tai au. Ia i ele manu ia o le atua. Aloha atu ali tasi man whanau. Vi ia le li. O mea nao, pe ana o whaamtalaina o le taimi au mai ai, o la sai mai fili. Lele wa batu i to tonu o le arena. Aka, o mea nao o ia te ia, o le ape ma fili, o le sai au ia, ai a batu i to tonu e whailo na whaamasinonga. E whaalongolongo tangata e tasia le mea e autu, ia ili whaamasinonga o le tangata lea, o le tangata na tau i le la, o le mata upu i le sātaulo. O le balea le ie o ile malai. Pei o lana moli mau ia koronito. Ni ia le atua. E whalongo tangata sore ko apa aise ka ngakare o makaukia langa moli mau malang kalangoa. E le kalangoa isi sime a kalangoa ili ka ngaka uoti. Tangata na whasa tauro alfa main tangata le ole mana na ole ke riso na. Mena talo noa i ate o pua ngā mawhaingata. Wa masangi aila tangata langana ma ai. Hallelujah. Wa ia whaalongo. Ele iwa ai ei Paulo a ua whaalongo. Ma le wai ua ina au mai a te ia le whe au o le tala lele. Wai ua ina whaamanu ia ina ua matu wā whaalongo i le leo le na sa wā ia. Ele toe talitalia lo na loto o tala. Wana talitonu, wana iyo e ina aisea o pua ngā mawhaingata. Ele to e alo ese i le whamoe i le ola e ala ia Iesu Keristo.
leanga ua whaalongo iai ona talinga ma le leo le tangata ua wala au wa na o le atua lava. E ala mai iai le whiau. Lea wana ilo ole ke riso o le alo o le atua. Hallelujah, watu punga mai Nasareta. Via leli. Praise God. Mea na o ia te au watu putele ai le tala lele. Isa le sele magai. Yo tau loa o mea na o ia te au. Wai u ina tupu atili ai le tala lele. Ino tangata ai vai maila e tau pe au watu wa. Whaalongolongo a tangata wo o i se whai maralonga whai pasumorto o lea ua whaali ai lo noa noa tanga ona o keriso i le whale uma o le au leo leo a toa maisi mea uma. Lona winga eo o le mea o lo saisaitia ai, whale o leo leo, po le whale fo ile aloka ai, po le mea le alalai paulo, e tumu atu tangata. Tumu atu tangata la me kuma va pe ni fa ka uma yo se pa u ayo se pa u se o kanga laisa ai se pa u ngi fala wa maka por o tangata o le fia mo ni ama no i tonu ya po e fa o le fia fa longo i le tala le lei o le malo le atua i le tala le lei e winga ia ke riso. Tia whaalongo tangata leanga o le mea na whaalongo i eitalinga o Paulo a mai a te ia whai mai e le mai tangata lo uvala awina. Na mai tangata le mea na ia aluai whai ia. Tūlanga le whasioti o tangata ma tai mai tangata le whare pui e winga i a ke riso. E mai le au. E mai to i ina. E mai o si taulanga. E mai o le winga na orantala. E le mai tangata. Hallelujah. Le poto fo i le wa i a te ia. O le poto ke riso, o le sili le poto mai a Yesu. Na te le o la ngona se poto na onga i lea onga kamilielu. A o le poto le wana maua o se poto e le matala ina le matautia. Le tala noa i ako lito. A o i mātou te tautatala i le poto i e ua umma o na o ina mua mua kolonito mta upe lua fai upe ono. A nga ia tua i le fitu. Hallelujah, tala noa i le poto lilo e le maua se tangata. Na o le lama e whaalata i le atua. Na o le lama e mafuta i le nganga pa ia. Le poto lea. Whamai o le poto lilo e le mawhaina maua e se tangata. Hallelujah. Whamai ana i loa e tupu mali o le neila lo langi le whai upu e valu. O le mata upuna ko le se manula atou te le fasio tia le ali i ona le hallelujah le alo le atua ana i loa i lo latou poto aya sa ili mai e leni le poto ai le lako ke le malama i le mele poto le i Paulo o le poto awina mai le langi o le poto hallelujah sa ili hallelujah, au mai ia te ia le tangata finau, le tangata tausinio, le tangata tauwivi. Wa mai ia te ia e ola ina. Le ia elko e pulea ufalia no tanga, ona o ke riso i le fale uma o le au leo a toa maisi mea, so se mea e avatu e Paulo e tumu ia i tangata. Hallelujah, pe ar tangata faale fai kalamali e a ya aku pole ase poka fo el kamale pa se kala el kamale a fia falongo e tangata attractive aya ale wala to falongo e fi wa vema awala wa fia falongo wa vema malo si anga hallelujah praise God ya te ila to oe o tala il fina ngalo le atua wa vema malo si anga ya te ila to sulima o isfurufa o le to telefo o le awuso o ile li i olo matua tua ona olo no tanga ua tili ai ona la tou whaamalosi e tau tatala ile upu malele mata hallelujah le ima se popole oti ua whaima mea fia tangata te le ua mele maliu male oti lea tafa malei tu hallelujah whaimalosi anga ia te oe whaimalosi anga ia te hallelujah Pen foi mon tus pa ia o te fefe ile facil tino ia e fefe ile facil tino o malenga.
O le oti nei vai taimi ma le angai mai i le ainga o le whātua tua, wa whaima mea sua malia, wa whaima mea oli oli e le fefe. Haleluia i le oti. Aia, wa i loa atu fufonga o le li, i ala i lana upu, e ala i lona feta lai mai. So se mea e anga i eipolo, wa whaimfa manu yanga i le autala i le a le vai ngā pou. Haleluia, walemu, peor tala le tusia Ioane. Haleluia. Le teimi ua tupu aile. Te teimi ua mai u taia wa ai atu leo mai o tangata e leni o mai fisili ia Iesu fa mali tala le au soo. O fisili le au satu kai o mali au farseo o tau wa ai atu. Ua le aise mea tātou te mawhaia. Aisea, ua li liu tangata le lalo langi ia Iesu Keriso. Ala kalaga, fa mai ua li liu tangata ua uma atu le. Haleluia, na tuli i fafo i Iesu tangata i totonu o le malu malu. Haya, aiva ai atu tangata, fa mai le tala tangata, le o mai a tangata elenisi, ma tangata e o mai e fisili ma ia Iesu. E o mai e fia mala malama, ma o mai pe tala tala no, fa mai le tala, ua le aise mea tātou te toe mawhaia. Ua li liu tangata uma i lele. Ua ngā solo atu tangata mo ua lato. A ngā i atu i lele. E ua le aise mea tātou te toe mawhaia. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. E vi ia le atua. I le upua le atua. Hallelujah. Ma le anga le leifa soa o le atua i le neita e au tātou whalongolongo. Ile toe avatua ile fe au le a watupu tele le tala lele. O mea na o ia te ia. O na no tanga o mea uma e toso atua i o toso atu i o toso ile atu. Hallelujah. O ilaba fe toso ia lo wolanga. E whaima au wala e lau tele ele upua le atua. O le mea kakai whaia ko ile. Si o le tala noa o ngora kakara le alo loa sau pā mai lang kala inga. Hallelujah. Ni ia le atu, wa whalau tele ina le malo le atua. Praise God. O isi foi ua tala i Keriso male matau alaba. O isi foi ua tala i Keriso male matau alaba. Male fina uvale, a o isi ua tala i le loto lele. I le uva ai wa lua i tu ai ngā tala, inga le uva i ei paulo le hapoapoa i mai ai a Filipi. E lua ai tu ai ngā tala, inga tala i le lei, ma le tala i le anga. Hallelujah, foi mai, o isi e tala i atu. Hallelujah, ma le mataua. Na meu makaua ai, ioe. Le anga uba atu wa ngā solo tangata uma. Pe o le tilo tangata uma i utaia. Ua lolo tangata uma le vai whaamasinonga. Le ale tele o whaamasinonga. Hallelujah, ole maua lunga fo i le nā ole a. O le maualunga fu ina o le talia e tangata o Iesu Keriso. Ma le wala aua Paulo ia ola lona nu o Israel. Hallelujah. Tala na Paulo le fai po man tau po iva na tala no ai ia. Paulo ola utatalo i le atua ia Roma. Roma tau po iva. Ola utatalo i le atua ia faola ina Israel. So kai le van kai mai Israel. Ia le kakalo Paulo i ele i ola ele i faola ina Israel. Ia whaolaina Israel. O le naunau ta inga nao tuli vai o le apostolo i le ataimi ma le ataimi. Malana tala ia Roma. Tangata uma o Israel o i Roma. Tangata iutaia o i Roma. O la utatalo i le atua ia whaolainga o kou. Tau te ma ele ngā i le atua sa o lo tau ma ele ngā a ele kusai. O le ma ele ngā foi. O le lato ma ele ngā. A o le ma ele ngā le sa ola mua i Paulo. Le na ave masai sai e tangata e Paulo ma toso le whalipuipu fasi o tis. Fa mai Paulo lo tau ma ele ngā. Ua le tusa lo tau ma ele ngā. Hallelujah. Ma le tala le leia le atua so faitau atu pele fa ipu lea. Hallelujah. Roma ilon sa upu e. Tapo sfuru o lea au soe. O le mana o lawa le nei o lo uloto. Mala utatalo i le atua mo Israelu. Ia whaolaina i lato. Se toi whafonga mai a.
Le au soe o le mana o lama le nei o loto. Malau tatalo i le atua mo Israelu. Ia whaaolaina i lato. Haleluia tatalo mo tatou malo. Ea on tatou tatalo mo tatou malo. Tatou wai atu le ngao sāmale a tatou tatalo i le atua. Ia whaaolaina. Hallelujah, praise God. Au fui te alu fua matau amini me o whaale tonu i tonu le malo. Petua pesora mo kakau le malea. Ola wale atala ola o manuia le tawi Samoa nei manuia le haleluia ang mali el sabili o foi tono le malo lo matautia le manuia le atua le malo io wale ye tawa ye fa fitau ale len fa fitau le o ia ise nga yoi mai o le atua ya haleluia ina ia yaile fesuia ina o tangata ma ia yaile tala ina le fe au le atua i to tono le malo. Peo le alu le fine le na alu ai alu ya Elsaia sa uoti la na tama. Fetau ima kiasi efa mai kiasi. O amai le tamai titi. La manuia ala uoti tamai titi. O amai lo wainga la manuia le ainga. Au wa te ele toi fo ima yo Elsaia le o wa toi fo ima yo kiasi. O le tala no le fine ya Elsaia. Ua oti tamai titi. Ele I mana o le fafine ta o tu fua in tangata pe ta u ya te ai. Aya ta usa o le tangata o le atua. Ta usa o iluma o le atua le mele watu. Tātou te tu ina atu si o tātou malo iluma o le atua. Au tātou te o whapiso uoki. Whale kong. Mana ia le o ngā tuspa ia le fafine lea. Uoki le tamai te te efa mwhesiri ai. O a mai lau tama. Manuia whaftai. Waki ngar ka malo. Ile le ta watua ia te ia le fafine ua oti lana tamu. Ia le fafine te le fatu le alufua ta uta unioti. Ia alu mo fea vea ingi mea oki. Au tatou te fea vea ia ni mea oti ile savalinga o tatou savali ai. Ia mo tatou au wale malo le atua olo o tatou o iai le ataimi ma le ataimi. Te le tangata la yong mai tala. Ia la te whamalosi le autala. Ia tele le autala I lango le whiauna le atua. O e whainu u uma maso. Ma papa te so atu le suafa le tamā. Le alo male nganga pa ia. O le mana ongala aua te I roni tala inga. Aua ne yo ese ele I maua le nganga pa ia o le toe persona le ufa sino mai. Wa uma le tamā. Wa uma atu keriso. Ne wa afio mai keriso ilona taimi muli le afio le langi. Ma papa ti so atu sua forta male alo. Male nganga pa ia ele iwa aita ngata ia isi nganga pa ia. Le mana ongo Yesu fatali le fai mai yentu sia. Aluka. Mata upu e losu malfafasu mala iwa le fai upu. O e fatali Yerusalema. Se imaua e outou. Haleluia. Le mea na fola mai ele atu. Le fo e fai mai ai luka haleluia nta o le tusia ngā luenga nta mo fai pu e valu e maua o tou le mana pe a fio ifo le nganga pa ele mo fai no es tangata tala po le ala au tala I fo tangata o poto e mo o mia le alu o le tangata wana I loaina o lo o fatasi ma le nganga pa ia o lo o fusi ma le nganga pa ia na te mala malama I le nganga pa ia o ia na te faia le tala inga o ia na te faia e fatonu ina o langa o tangata ni ia le ali praise God ina ia ile anga le lei o le atu po le ale to o telefo mo o se le au kala ile le au kala ile se nganga pa ia le se mea na su enga le vi inga le au tala ai esele mana io le afio mai o le nganga pa ia ma fu anga na mai Yesu o to teo ese ama Jerusalem mai le maua o to e mo mia ia te tatou le taimi o afio mai le nganga pa ia o tatou ia le taimi o le nganga pa ia haleluia tatou malama I fa unga le nganga pa ia ma le baptiso nga le nganga pa ia ina ia fa faingo fieina tatou te lo o mea uma e pule mai le nganga pa ia e le pule tatou ia leli praise God rabo sumala ono o e tala tsuko e ako sulima o isi fo I wa tala I keriso male matau alava
Ngalae kala inga ele o kala ia ke riso. O lai avele ingo ke riso ia toso mai e moni ale a fionga ke riso. Hallelujah. E o mai ke riso pepelo i lo wingoa. E o mai profeta pepelo i lo wingoa. Ia le saoa. Tangata ia. Tangata mataua. Pe o le taimi na tupo i fo i le whawhita auli mata upa suma lima o tusia ngā luenga. Hallelujah. Tupu ai le whawhita auli le auso ua. Whaisi na su e. Sina su e nga matala noa le mata upu o fo i mai paulo mapanapa. A le o lisi au waenga ta la e lunga i suria. Hallelujah mata maseko. Watu i aifa i aia lato utala inga. A ele talia le whaayuta ia. A le perito meina oe. A ele tausia le sapati. Ke le o oeskanga. E te tausia e te whaia mua atu la fono a mose. Fato ai lo le oe o tangata kerusiano matalia Yesu. Ai le mawhaina e talia Yesu. Ai ke le i. O tala na tangata male lato utani. Tangata mataua ia. Ia tatou whautauta le anonoa i o le whainga o tala inga tangata. Hallelujah, lako ke rejectinga Yesu. Hallelujah, i le poto o le neila lolangi. Ai, e o ono mena ta o le alu o ono e tala i Yesu. Halu le malama. Halu le iloa, praise God. Halu maleita, tau mawhai e teu atu mawhale. Aia, hallelujah. Ai lo ia i se wha moe ola se si a Yesu. O le tala inga se. Pa mai Yesu e atu profeta e to tele i lo wingo. Pa mai o e matau alava ma le fina u vale. Ia vai a mai e ma le fina u vale. Tele i o tangata au nina fina u e pei ia o. Io e. E fina u mai alato o le fia inga tuai. E fea o mainge ao inga saule mau. Io le fia inga tuai. Ia i o le fata unu uina o le fia inga tuai. O Yesu Keriso. Fea inga tuai. O le ata o Yesu Keriso. Le ua whapupula mai e Keriso o te le isau e tatala le tu la fono ma le au perfeta. Na o sau e fata unu. O Keriso la le taunu ai uma mea uma la le fea inga tuai. Ai afi nau mai nei tangata le fea inga tuai. Le fa mai le tusile a. Fa mai le tusile a. Fa mai le tusile a. Ni ia le ali. Praise God. No tala i lalo i le meta o inve kako o ma tanidin. Tele lao le awas fitu i lalo inga. Ai whaalongo le tangata le anau la unga i lunga i tanidin. I la umata upula il sapati i la. Yanga sa uia i fo il sapati. Ioi. Wow. Ai saule tala le tafe alua i mapapule ua o te atua papule ua e fo i maistangata. Tango e tau mai se tusi o tau mai eina sui e le atua le sapati. Pa mai e tau atu se aso se tusi na tau mai e sui e le atua le sapati. Mo meo fi naunga fo i ai e ua fi nau le upo le atua. Ile mata upo lo sul tolu al tusiang a Levitico. Alon fai upo tolu suma le iva la fa pia mai el tuspaia. E fai le aso mua masapati. E fai le aso valu masapati. Ele malama ele aso fitulanga ele malama ele anganga paia. Anga lato te le talia se anganga paia. Fai na lato tau tala ele lato te le anga wa ule tal no atu sa ua il mga upule. No ualu i Amerika, no ualu le fono le ala asfito au ala tuma mai le atua. Ai fa mai le ngang pa ia uti alu le mele uti alu ina ala ina ufo i mai Amerika. Ua e sela utala ingo ole ingo la o ka maka o le fonka makungo. E fo i mai maka avale, e fo i mai ma oka mea fo i mea o le kingo. Fa mai le kararaga ka o ala sau mea sau ma oila o malanga ngai ala. Ya ko ala ka sau male ngo Yesu, sua fo Yesu, ngo walu ele wo ko fo mai ma ul sua fo Yesu. E sili ya ko sua fo. Fa mai yo ko yer sua fo Yesu e ka ngo sa mo sa ka vale ai. Yo kele yer ke sua ka vale. O kele yer ke sua ngi mea. O walu is ale wo fo wo ita o tala le matau a pe o tala ia. O kala le makau o ngo fa lo mo wo ese wo talia Yesu. Yo
wo fo i mai wo le a wa le no mai la to e fa to fa to le lo to sanga fa to au sau io foi mai le ava itala ma upu so vai ka vale ka ma au fio ki uma o ki ko mala ko ka vale ale a fero lo i fio o e fio hallelujah le suafa Yesu ke riso fa i lo ato abatu ma le loto fa mo io ato ma le lo le ile winga o le sapati Malila ko kala inga le la ka uma ia. Hallelujah. Ni ia le ali. Fo mai tu sia a kolose len tato ia ile vai asolea. A wana I fa masino atu se tasi ate uto wi me ai po me inu po tau sanga po masina fa to ava ia po sapati. O le ata mea na a o ke riso o le mea moni. E lea vai ka unga ka ngakara kuspai. E mana o le mea fa ele baba ako. Ia o lo hao. O hao whakauloko. Hao whakauloko. Pi o la ko mau ia kauloko sa paki. A ele ai se mea o le kuspai e whalongo ia. E mea o lo la ko upoko. A ele ai ma se anganga pa ia. Hallelujah. A o ele atali I ma le afine o le atua. E ta ita ina o ele anganga pa ia. O la unga I la lo ina. Fa mai le fesili o fea se mau fiu e te ta ua mai a te. Fa ko le anga. Lua furtolu le tusia le vitiko ale fai upue. E tolu suma le iwa. E fai le aso mua masapati. E fai le aso valu masapati. Tala no le sapati mua le aso mua. O le toe tu mai o Yesu. Anga le toe tu Yesu le sapaki. Le aiangi mea lango Yesu sa ufata unu. O le sapati sili le na ia te, o e sili ia te. O le sapati o le toi tu o Yesu ke so, anga le koe ku Yesu wa mala I kako. Ile ise me la I fongo warufu e kala. Na e tala no ai Paulo, so mo mako kau fu mangu fe ai ko kiele ngai me tala watu ia te faltua, tala fa faltua. Hallelujah, mo le nei ya o uli po o uli oe po le taiao ia good morning. Vi ia le atua mareta tau lolo, ta lofa I olo manuia le poe, olo manuia le sunga le fai lau tusi. Ia alo fatu mo oe male ainga I Seattle, America, vi ia le atua. Praise God. Ia ua oina utala noa ile tala noa ile upua le atua. No kako le anga. Pa mai a ta ua mai se aso na suia ia le atua. Kako loko, kala ia. Kako le ai. A ta watua po te so ani atu afta ui malo ma fauloto. Ai, anu era ko la ulo. O le mea la ke fia malu ia ilo loto malu ia ilo fia. Ai au te sau fua ia te a ula to ia pe sau fa pe wa ku langa sa o le mele wa ku ale mena. A so valu o le sapati le fai mai. Fai tau mai vai a sai fitu. Anga le aso pentekoso mai te mi to tu wa Yesu anga le aso pentekoso. E valu sapati. Hallelujah. Ima lima sfulfa aftai. Ia good morning. Ia Hana. I love te le mai mareta. Ia le li, praise God. Ia nga. O le asa tau atu le efa mai tau ai ma le aso e so ai. Fai masapati. Ia o le asa. Na valu ai le o sapati. Ilea, ile taimi o le Pentekosto. Mai le taimi ilea na to e tu ai e su tau atu ai. E o atu ile aso le na le aso Pentekosto po le lima spulu aso. E tau fata, o le aso sapati lo na valu na faile aso mua ma sapati, faile aso valu ma sapati. O sapati sili ia ma le taua. Hallelujah, praise God. O le toe tu mai o Yesu wa ana le aise toe tu o Yesu fua moar sapaki. Fua moa le sapaki mai ke le se mela elo ku umi ai fua mai alu ai fua e tala Yesu. Aya, ua pulu lau tala inga o Yesu. Ona, na toi tu Yesu, e na mau whailonga ina i lea fio i fo lea nganga pa ia. Pei fo i o le ata ia mose ma le taita inga mai o le nuu. Ina ua tafe le toto Yesu, le ata na whai to tonu o aikupito. Ta ai o la tau fale, ono mai leo le nuu. E tau nuu mai leo le nuu i ai atoa fo i le tolu masina i to tonu o Sinai.
le ana au mai ai le tulafono. O le ata le nā o le asa mua ma le asa lona lua. Lea ua asa il toi tua Yesu aso valu o le asa na ilingi mai ai le Pentekoso. Nea ua ta ai mata fia ai. Via le ali. Al matau o tangata pe tala noa atu. Ia no tala noa ila ia leo fatua. Amanuia lo loto na e alula ia le telo tupele. Uke lea mai hape mo sau kala i. Inga ia e sau fua ele. Ai fia lo loto ile li pulea oe. Ele o se mea na o te whaia. Na o sau e tala i oina ia e anu ese ua i lor sapati le ai. No sau e tau ia te oe ale ai Yesu e le whatau nuina mea uma. O le whatau nuina o mea mai le whea ngainga tuai atoa. O le ata atoa o le tangata i ngoa i a Yesu Keriso. Mai le whato angai e tena. Hallelujah. Na mua a whatu e le atua le la au le ola. Hallelujah. Aisea, o ai le la le ato le la au le ola, o le ata o le satau. Hallelujah. Ne ua to e whamanatu mai e Mose, si tia e Mose le ngata i le vao, to e whamanatu mai la lewa tautau mai e ngata i le la au. E o mai a Yesu Keriso fa mai Yesu, a e fia muli mai amo lou satau lo. Langa o le la au le la au e Yesu e ai. O le la au le talia Yesu e o mai ai le whaolatanga i le lalolanga. O le la au sa whawhanoina. A tautau ai tangata langa le la tautau ai le alo o le atua. Ua wha manuia i ai Keriso. O le la au na ia tau aveina mai. O le ola tanga. Ia e ui mai whasa tauro le tangata tuai. Ameni. E le malama ia la wali ia le ai oma. Le whalongan vai pulesu. O isi foi ua tala i Keriso ma le matau alava. Ma le fina uvale. A o isi ua tala i le loto lele. O tangata ia e talia Yesu ma le loto wha mawalalo. Hallelujah. A ole au baenga ia aso fitu ia. Neo mai malalato tala inga le fina uvale. Praise God. Hallelujah. Mataua. Na ole ina ua vala au atula ua tali i fesili ngā papu. Aia saulu kali a papu. Lai kali longa poko malonga ka mai. Kau au mai a ngimia sa onga. Iyo Hallelujah. Peo la ofisili sa fai ile fesili ole isi kali sia sa vala au lia ia. Ai tile ua fai le ango tele ino fonofola na u fai melo fasa fesili atua il mea lea ia fa mole. Ai sa unga le fa matalanga le fai au le tai. Le fai au le fai le onga sa o tai fo ile na le le onga le tu spa ile vai asole. Mai langa le mesa mato wa onga I fa longo wa mele poko le fai au la sa onga. Langa le mesa mato wa onga sa ta unga ya mato fai ya onga le mele. E mua fai oema. Hallelujah. Fai oema so fato. Ai mua fai oema. Ma Kerusiano fato a fai oema so. Ya la ngale ka vai nga mua le au so. Nga mua kofi Yesu ka ole au so. Ole au so tangata followers. Ia le followers e alo wapi opi. Ah, so many followers. Maka upoe ongo fai upoe. O Ioane mata upoe ono fai upoe ono sulu. Nga o ale lo solo au so aisha. Ele isto ai ole au Kerusiano. O tangata ua wha mautuina le ingo Keriso I o lato wolanga. Keriso. Upu Kerisiano e sau male upu Christ. Ua wha mautuina tangata ia sa ilunga I Suria I Tamaseko I Suria. O lato una na sola I aipe na o I ingalue ina le ngalue ngā e winga I a Keriso. Fai meilo tuspe na mua I ngoa tangata I Antioka I Suria. O tangata o Kerisiano. I ia leli o tangata ua wha mautuina o lato loto. Le tau la ua apostolo. Le ele au apostolo na o ai ngoa ave ese la uso e ta o la apostolo se vanga na la uso la o mai o ikua o mai o aksong so I pensingi o mai o aku ese la ko me aku fai e vai tato totelo ka ubo le uso hale atu pulo fa fita o usola amen alo o ame tu politino che riso io sola so ole Kerisiano e tu mai
tu mai ai tau ave fofonga wia leli o mai le fa pule su mole o e tala I male lofa o I loa e ila to o fatu ina o ina ia o tu watu mole tala leli o e tala I male lofa o I loa e ila to o fatu ina o ina ia o tu watu mole tala leli a o e tala I keriso male fina o vale ele faia male fa maoni o lo mana tu natu ila to e fa o popo ai popo nga I lo ngono tanga so mena la eu atu ai foi mais au kersiano le temi o sai tia ia Paulo a le u atu malato e fa o popo atu mai langa le fia poco o le fia poco la unga farsa o le si kare si sa vai haleluia ula unga le vale fa fine mal tamaloa mo le tamaloa e fasila na va haleluia ia le o sa o nga mea tai ta foi la taolo mai o ta fasi foi lo ta to lua ia so sa o fo ta lima lo ta to lo ta lo ritual sister ritual ia le ali ia ia fa tai tele lava mo le famluia ia fa tai foi mo le fatalofa alofa tu Hawaii a America ile anga le leisi si eso le atua il nei te mina ua fa so solo atu fulu ia te auto ia le o te lope le tale ono ia te ba to ai via le li praise God ia thank you Jesus praise God ia o mena na o ile o e tala I male alofa ua iloa e ilato ua fatu wina o ina ia o tu watu mole tala lele a o e tala I keriso male fina wale ele faia male fa maoni o lo o mana tu natu ilato o lo o mana tu natu ilato we fa o popo ai popo nga io uno no tanga tele a me tau fai me ngata ina ia fa o popo atu se me leanga haleluia ia te oi ia te a o ta ia ile fe au moli le tu ia ai o le talana ia Filipi e lua I tu inga tangata tala I male fa maoni o I lato we wa fa manuia I ke riso I o lato loto matangata tala I fa folinga tala I male matau a male fina wale nga o finga unga mele fai e tatawana I se fina unga le tangata fina wale male matau e tatawana tupu se fina unga aisia langa fo o la alwe ave ia sa o lana matau a tangata tala I ke riso al watu a e feko ai ia fa sa o aya alu pela na ia tala ingo wa ave ia ele fe au e alu ia mama fau io e fa pena tangata ole hallelujah praise God tangata ia tala ine vi ia leli tala ia o te tala ia le kalesia o e tala I se ngo se lot ni ia leli ai tala I ke riso le ola tanga hallelujah praise God fa bule suma le valu o le nei pe fea e ui lava I fainga uma pe fatanga fai pe fai mare fa maoni ua tala ina atu ke riso o le mea lea ua o oli ai agai el panga vai el apostolo bele pe tala I ke riso fatanga tala ko fa fonga mai o le nei pe fea e ui lava I fainga uma pe fatanga fai pe fai mare fa maoni ua tala ina atu ai ke riso o le mea lea o te oli ai pe alu e kala Yesu ala wa ma abele ngo Yesu ai le o ma fau ia sa ia e sa ola mela e fai ala alu e ma unu mai ai tangata a alfina nga ale manato le apostol faftai wala to wa mea le ngo Yesu pe se pe fatanga fai ala ko mela e fai a wala to wa mea le ngo Yesu e o ala ko ise oli ai tu mauar suafa manu man suafa loto Yesu hallelujah o fatanga fai ala utala inga a wata to te fasoa le ia saneri faftai mon le tau a wata to te fatanga fai se me fa folinga
Aua te whatanga whaia se ngā luenga i le atua. Hallelujah. O lo o soifua le atua. O ia o le awao mea uma. Praise God. Leo whamale apostolo. Pe whatanga whai. Pe whai ma le whamaoni. Whaftai lo loto ma oli oli. Wala tau tala ia Yesu. Pe whatanga whai. A ole ingo Yesu lai o malato. Ele aveseina lama le vi inga o le atua maele avesea se tase Yesu. Lai o ama tau tapatapa atu ile ingo Yesu. Ina ia whaalau le leia ia lato tala ma lato upu. Aise se isini o lato manatu. Na ingo le atua ma le whanau le atua ma le. A ingo le whato tua le tino keriso. Whamnuia le atua ia te utou. Tato ia i le vaenga fo i o le whasoa le neitai au whamanuia atu le atua. Anga le lei atu le atua. Mea na o ia te au ia ilo, mea umana o ia te o e tupu tele i tala lele. Whama losi. A le ini mea tutupu i le o langa mani tala na tangata e whaia ia te i tatou. Ele o i tatou o ni tangata. Hallelujah malolosi ma tangata. Ta pena ele anganga pa ia. O ni tangata wa ta pena ele anganga pa ia fita ia i mamatangi vale o le o langa. Oso mai le matamatangi le malosi, oso mai le matamatangi le matautia, tō mai le tautau, tō mai le a saule lai, saule i tō inga matangi o le asiosio, ai tō inga matangi vivili o le a wha aya. Hallelujah, ua ei loa poloka lame mea uma, hallelujah, ona oi. Ona o le whaatasi mai o le anganga pa ia te tato. Anga le atu le atua i fofonga le tai au. Manuia le upo le atua ia te oi ia te i tātou le nei tae. Whaftai valo bōsima, mō le whamanuia le nei tae. Anga le atu le atua. Suafa manu malo ia su ke riso mawal tātou to e fisota inga. Pe ata i te i atu lo so i fua male ola i le tāo le se fulu male lua. Tāo le su male lua ia whamanuia le atua ono ia su. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.